Mông anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih anih ta jĕ gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Laih dơ̆ng kiăng thâo kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan ñu plư kơ tơlơi lu mơneč ngă hơdră. Yua anŭn hrơi anai met wa ayŏng adơi ah, gơmơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, tui duah, tui lăng, tui sem kơ tơlơi hơdip ƀing phung Yuan. Ñu krah hơdră kơ ană ƀôn sang ta, laih kiăng pơmưč kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn hrơi anai met wa ah, tơlơi ta ƀuh tui hăng tui kâo pô, kâo đĭ pơdah hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi soh sat kơ tơlơi Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Hmâo mơ̆ ñu, hmâo čih rai mơ̆ng ñu yua hla pŏk, ñu pơdah rai ñu ruă ruê. Anŭn ñu lĕ tơdah ih khĭn hiăp, ñu lĕ tơdah ih khĭn lĕ, khĭn lĕ hiăp kơ kơnuk kơna cộng sản. Ñu lĕ brơi ih lĕ pơ plơi kah, ih tui hiăp ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ tơlơi ih čih hră hla pŏk kơ kâo bơni tơ ih abih bang. Ih thâo laih tơlơi anai. Kâo pô, yua kâo dŏ plơi pla dih yơh. Kâo hiăp ñu mơ̆n krư̆ kâo 13 thŭn. Ih thâo yơh. Yua anŭn met wa, ƀing ih anăm mĭn ôh, ƀing ih lĕ ih dŏ ƀơi tơm kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Ih lĕ ih tui ngă bruă, ih ƀu tui ngă bruă sa mơta lĕ kơ ôh. Yua kơ lĕ, ih ƀu tui ngă ih mơ̆n ih hiăp mă hăm kuah ñu nao mă ih yơh. Abih bang ih hmâo tơlơi tui sa mơta lĕ kơ ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua anŭn kâo tơbiă pơ rơngiao anai kâo dŏ djă bruă, dŏ pơdah đĭ. Dŏ pơdơ̆ng tơlơi soh ƀing phung Yuan roh, ƀing Yuan klin anai kiăng ñu. Abih bang prŏng kiăng ñu lui hĭ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ta. Kiăng ñu brơi kơ lĕ lŏn ala plơi pla ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip. Mơsĕ ƀing đah hlâo anŭn. Yua anŭn. Mơi ƀu djơ̆ yua mơi dŏ mă ataih anai mơi hiăp, mơi dŏ pơ plơi mơi hiăp mơ̆. Yua kơ lĕ dŏ plơi mơi pla lŏn ala tơpơngư tơdih lĕ. Ih ƀuh laih. Rĭm pô pơkơdơ̆ng. Rĭm pô hiăp mă krư̆ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tui ih wơ̆t anai kâo mă ruai lu wơ̆t laih, ih ƀuh yơh. Yua ñu pơhiăp anŭn. Ñu kơnơ̆ng ñu pơhiăp ñu kơ čih hră đôč anŭn. Lĕ Việt Nam soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng ƀu hmâo rơngai tơlơi đaŏ ôh. Ñu mă krư̆ ră anai sư 10 thŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn kâo pơmĭn kâo kiăng tơ ih hmâo tơlơi thâo hluh met wa ayŏng adơi ană mơ̆n. Ƀing ih thâo krăn kơ abih bang. Ƀing ih lĕ yua mơi ih dŏ ataih anai gih khĭn hiăp, gih khĭn lĕ ñu lĕ. Tơdah gih dŏ pơ mơi ih ƀu khĭn hiăp djơ̆, mơi dŏ pơ ih mơi ƀu khĭn hiăp sa mơta lĕ kơ ôh. Samơ̆ mơi tơbiă pơ rơngiao mơi tui hiăp, mơi tui pơdah, mơi tui ngă. Tơm hră mơar mơi tui pơit rĭm hrơi mông. Pơ anih pô phat kơđi. Ñu yua pơ anih Liên Quốc mơi brơi pơnah hră mơar. Ƀu djơ̆ sa čô kâo anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang ta tơ mă bruă anai. Yua anŭn mơ̆ anai anŭn kâo kiăng răk đĭ hăng tơlơi pơhing laih dơ̆ng grăp hrơi mông. Grăp yơh hrơi lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mơ̆ kâo bơni ih ayŏng adơi ƀôn sang ih hmâo grăp lăng tơlơi hla pŏk kơ mơi. Laih anŭn asăp rông blŭ anai mơ̆ng sui angin anai. Laih dơ̆ng mơi dŏ anih anai, mơi hmâo hrơi mông, hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơi dŏ rơbat hăm pơ ih, dŏ grăp lăng tơ ih, dŏ arăng nao ngă sat. Laih dơ̆ng mơi mă kơ abih bang tơlơi soh pơñen, ñu sĭ nao ƀơi kơnung pô phat kơđi. Yua anŭn ră anai kâo kiăng răk hla pŏk anai. Mơ̆ng anih Washington DC, pô mă mơ̆ng anih New York, Đại Á Châu Tự Do, kơ brơi pul bruă, djă bruă pơ anih lŏn čar tơpơngư Việt Nam dih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu arăng ƀuăn, laih dơ̆ng arăng ƀuah tơ ñu abih bang bruă kơ ñu ngă soh tơlơi phiăn. Anŭn anai ñu lĕ anai. Kâo đŏk tơlơi Yuan biă ayŏng adơi. Anŭn yua dah ñu lĕ anai, yua dah anai mơ̆ng hla pŏk anai lĕ, yua tơlơi Yuan met wa. Tơ kâo jing kâo tơlơi čun klĕ hăng tơlơi Jrai. Hăng tơlơi tơ̆ng tơ ih ƀuh klă thâo pơmĭn, tơm arăng hmâo čăm ƀuah. Laih dơ̆ng truh pơ anih đài RFA. Kơ mă bruă hăng tơ ñu, kơnuk kơna cộng sản anai. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, ih lĕ ôh, mơi dŏ anai ƀu hmâo tơlơi tui tah. Mơi dŏ anai lĕ hmâo pô hlơi mă. Ƀuh arăng, ƀu ƀuh pô hlơi tah. Lăng arăng ngă sat kơ mơi anai, ƀu hmâo ôh met wa. Wơ̆t Yuan jring jrê đe pơhnar, ƀuh krăp lăng 24 trên 24 anai. Tui duah tui lăng. Ih ƀuh hmâo tơlơi sua lŏn, pơ mơi hmâo mă mơ̆. Laih hmâo tơlơi ruă tuăm, tơlơi djai brŭ yua kơ ñu ngă, ia drao đe dih, pơ mơi hmâo mơ̆. Hmâo pơngăt ôh met wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tơ ih, hmâo pran jua hur har, thâo pơdah anăm mŭt hă akŏ tơ ñu. Anŭn mơi tơ mă bruă anai. Yua anŭn tơlơi anai ayŏng adơi mơi abih bang. Hră hla pŏk tơlơi Yuan anai lĕ mơ̆ng anih Washington. Laih dơ̆ng ñu lĕ brơi. Lăm lơ 21 blan 5 tơm dih. Anai blan 6 laih. Thŭn 2022. Hmâo pô tơpul djă bruă. Ñu yua pô tơpul djă anih bruă hmâo ƀuăn hmâo čih hră mơit kơ hăng tơpul bruă pơ anih Washington DC. Truh pơ anih ñu yua pul djă bruă pơ anih ñu yap EU. Pô hiăp, pô čih hră Jan Brixen, đại diện ñu yua anŭn pô prŏng hloh kơ anih châu Âu. Laih dơ̆ng truh pơ anih ñu yua EU. hmâo kơdơ̆ng bruă hăng tui duah, tui sem hăng tơlơi kơ găl. Yua anŭn ñu laĭ anai, dân biểu Quốc hội châu Âu đã ký một bức thư như sau. Nguyện thư chung gửi lên Washington DC, cao ủy thượng mại EU và ông Jim, đại diện cấp cao của Cao ủy Liên minh châu Âu EU phụ trách an ninh và chính sách đối ngoại và Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu ES đề nghị EU có những biện pháp gây áp sức với Việt Nam vào vấn đề nhân quyền, trong đó các dân biểu châu Âu đề cập đến hai trường hợp nổi bật nhất: việc Việt Nam thực thi lập tức để bộ luật về nhân quyền hoàn toàn về thương mại tự do. Ơ ƀuh yơh, yua dah lĕ pih păng ƀu djơ̆ kơ tơpul ih ôh met wa. Lu lu hơnai arăng chỉ trích ñu mă bruă laih dơ̆ng arăng kiăng ñu kra. Mă kơ djru kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng hơnai dram gơnam ñu lĕ ƀu dưi pơmŭt hăng lŏn čar. Kơ arăng sĭ mơnao, čăm rŏ. Anŭn yua hơdip ƀơi lŏn anai hiư̆m pă, hmâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng tơlơi sĭ mlĕ. Anŭn kah dưi. Tơdah hơdip kơnơ̆ng kơ Yuan pia là lừa dối hăng tơlơi ƀôn sang plơi pla kơ ñu, hăng tơlơi tơpul kơnuk kơna kơ ñu pô kơnơ̆ng răm rai kơ ñu pô đôč. Ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Laih dơ̆ng hmâo 20 ñu yua 29 chính quyền. Đây là hành động hết sức lố bịch. Cần phải nhắc những người công việc cái Đảng Cộng sản phải một bỏ đi quyền không thực hiện các bộ luật thương mại, trong đó nhân quyền về dân quyền đại biểu nhắc nhở. Yua anŭn tơlơi pih păng kơ tơlơi anai tui ñu čih ñu kăč hai anai lĕ ñu thư kơ tơlơi anai ta ƀuh met wa. Ñu yua đài ñu RFA. Brơi anih, đài RFA. Việt Nam vi phạm tự do, dân chủ, nhân quyền. Chúng ta đều biết rằng hành động của 60 dân biểu, 64 dân biểu Hội châu Âu ký một bức thư gửi đến Washington DC, Cao ủy Thương mại EU và ông Christian Brel, đại diện Cao ủy Liên minh châu Âu. Yua dah kơ tơlơi anai ta ƀuh hơnai răp brơi mông, răp brơi arăng tơ mă bruă. Arăng kiăng pơtlưh ñu lăm tơ̆k pih păng bruă samơ̆ hơnai lĕ arăng tŭ kăn tơ yua kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Riêng kơ sa đảng kơ ñu hơnai lĕ arăng či huĭ lúc nào, arăng kiăng pơtlưh ñu lu mông ƀơi. Tui hlơi kơ arăng. Yua hơnai lu ană plơi ñu yua đại biểu ñu lĕ ƀing Yuan tŭ anih čar tač ñu đơi lĕ. Gum gôp kiăng ngă bruă tai hrơi anăm ngă khắt khe tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng kơ ñu riêng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ riêng sa boh ñu arăng mơ̆ kiăng lui, ƀôdah arăng lui ñu lĕ, cấm vận ñu lĕ, pô hlơi djai hlâo, kơ ană ƀôn sang djai hlâo đơi. Kơnơ̆ng plơi pla kơ ñu. Lĕ dram gơnam kơ ñu. Ñu anŭn hăng anai lĕ kơ Đảng Cộng sản hăng anai ñu tơkai đom kơjăp ñu lĕ mơ̆ng anih ñu čar kŭt mơ̆n wa. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau. Ih ƀuh. Ñu soh kơ tơlơi anai lĕ, ñu lĕ arăng Cộng sản Việt Nam ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ƀu hiư̆m pă lĕ. Ƀơi anih tơlơi kơ̆t xích mích, tơlơi Trung Quốc hăng ñu lĕ, hiư̆m pă lĕ ñu kêu gọi thế giới kiăng tơ yŭp ñu. Ih ƀuh. Anŭn anai ta lĕ dah tơlơi phiăn dah luật anai ñu khŏm plih anai rai, dah arăng ƀu hmâo tơlơi khăp mơ̆ pap ñu. Ih lĕ mơi ƀu hlâo can thiệp chuyện nội bộ ih ôh. Ƀu dưi mơi lăng sang anŏ ih ôh. Kơ̆t lĕ truh kơ ih, ih anăm iâu kơ mơi ôh, ih ngă mă ih yơh. Anai lĕ Cộng sản hơnai Việt Nam hơnai lĕ kơnơ̆ng ñu kiăng lợi dụng kơ arăng đôč. Samơ̆ ñu ƀu ngă ôh. Kơ lĕ ñu kiăng mă, kiăng dram gơnam arăng djru kơ ñu. Lĕ kiăng arăng kơmpŭ kơ ñu, arăng kiăng arăng pơyơr kơ ñu. Samơ̆ ñu lĕ ƀu kơmpŭ, ƀu pơyơr kơ arăng ôh. Ih ƀuh yơh. Arăng kiăng nao djru kơ ñu, arăng phản ánh tơ ñu vi phạm kơ bộ luật nhân quyền, vi phạm kơ bộ luật thương mại. Samơ̆ ñu lĕ ƀing ih ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ riêng tư tơ mơi pô ôh. Ih ƀuh tơlơi anai. Ƀơi anŭn ñu soh kơ prŏng prin hăng tơlơi phiăn kơ rơ̆ng pô mă bruă tơpul ƀôn gum. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Hiến chương này Liên Hợp Quốc đưa ra không phải một nước Việt Nam, tất cả toàn thế giới phải tuân thủ luật hiến chương Liên Hợp Quốc, trong đó có quyền tự do thương mại, tự do dân chủ, tự do tôn giáo, bình đẳng trước dân biểu Quốc hội Hoa Kỳ. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ƀu hmâo riêng biệt sa čô anih lŏn čar Việt Nam ôh, arăng kiăng tar ƀar mơnuih arăng kơ thực hiện. Mơ̆ng ih nao tơlơi phiăn tơlơi mŭt amăng grup ñu ih khŏm thực hiện kơ bộ luật kah. Laih dơ̆ng arăng xây dựng brơi ih hàng hóa dram gơnam djăp, tơlơi Yuan pia pơhiăp Yuan vân vân. Arăng sử dụng kơ ih. Ră anai yua anŭn Việt Nam càng ngày càng suy kiệt, càng ngày càng hăng tơlơi tleh tlan, tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi dram gơnam, hăng tơlơi pơdai, hăng tơlơi xăng, hăng tơlơi phân bón, hăng tơlơi ia drao anai. Pơmă. Dram gơnam đĭ prăk hmâo yă ôh, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu hă anai xăng đĭ, dram gơnam ƀu đĭ ôh. Yua hơget lĕ, ƀing ñu jing ñu sĭ mlĕ ƀu hmâo mŭt amăng thương mại ôh, ñu sĭ tơlơi ngoài lề đôč. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe mơ̆ng mơnit mông kơmơi dah săp đŭng gŭ.